Selamat menyambut minggu bekerja di Hita Salut. Tapuji di batata nang mendongani mama sumasuhita. Mangalihon sulasni roha di hita, boy manjaloi pasu-pasu na di arisabat na badion. Mangihutan di salut aka ruhut-ruhut ni partondion di bugasan na mangulahon lomo ni rohana. Atong di arisabat botarion, Jumolo mahita mangalihon rohata martangi-tangian. Sian parsia jarata pasiahon ima panean perpadanan ya. Panean perpadanan tabat-taban baga-baga. Perpadanan dia do. Sitiano tabat-taban dia do na di baga-bagahon ni debata. Parsia jarata dina samenggon na dienet mai sian sada Musa tolu ayat 17 Rodi 24. Lima Musa ono ayat tolu, Joshua 17 ayat sada Rodi pitu, Heber 12 ayat 20, tolu Musa 25 ayat sada, 15 songoni ayat walu 110 tolu. Las tambahoma di jaha Hesekiel 37 ayat 14 dohot 25. Nah, disontaring rangi manon akadia do na hombar tu panean perpadanan dohot tabataban baga-baga na dimaksudton ni si panurat persiajaratan. Dipilih don nagabe ayat siapilon dihita dina samingguon ima Sakaria sia ayat 12. Sakaria sia ayat 12 na mandok mulak mahamutu hutan na goting hamuaka na tarate na marpakirimon dope. Garisadarion naho mamaritahon hian silopid dua do pasu-pasuokku tuho. Silopid dua do pasuangokku tuho. Baga-baga silopid dua adong di pasahat debata tu bangsona na marpakirimon dope. Nah, molo taber tutu di Persia Jarata di buku Joshua mulai sian bindu 10 tulus sahat di bindu 20 sada disantung masai godang do daftar-daftar ya. Godang naung disuratan tanda perbalohan namanggombarhon perbalohan ni tano na nilehon ni halak Israel marmarga-marga ya. Tuaka panjaha di hamajuan di satikion aka suraton bolas jadi indang be tutu idaon si songoni alai suraton diojakon mangihuton pangatusion teologis do paktano perbadanan nama cayarga di hita sonarion na hombartu na masa disatiki. Marhite aka surat naleheton debata marsakap mengajarkan tu halak Israel ia tanoi indada songon sadanipi manang ndang baga-baga na setakas ndada baga-baga na semo alaitung apalatakas tanoi di baga-bagahan tu nasida di buga sandalan na sitong na tutu
ya. Alai ikondo saud baga-bagai bahenon ninasida merhite merdalan mangihuton baga-bagai. Ai debatado na marbaga-bagahon. Jala amendo anggo baga-baga ni debata. Lapatan na imatutu. Ya. Imatutu na nilehon ni Jehovah do luatitu nasida nagabe teat-teanan. Luati gabe sada si lehon-lehon. Na di lehon songon hagogonop sian akan naung binaga bagahon na tuopu nasida ima si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob. Songon na tersurat di 5 Musa sada ayat walui namandok idama nunga ahu merbasa-basa hot satanoi di jolomuna asa bongotan jalas saluhut jalas soluhon muna tano naung niwarihon ni Jehovah hian tuopu munai si Abraham si Ishak dohot si Jacob lehononna tunasida dohot tu pinoparnasidai. Jadi songonima tutu baga-baga no pinasahat ni Jehovah tu opuni Israel ya alai adong do ulaon si ulahonon nasida di son omana naing si sulikitota sian persiajaran dina samingguon ida otama piga-piga persiajaran mengenai teologis ya namarhadomuan mai di tano perpadanan dohot persiajaran di haporseon tunasida namanjakon baga-baga nadong dibugasan Tuhata Yesus Kristus. Jadi perlu persiajaran baga-baga dibugasan mingguon ya. Baga-baga pasu-pasu nomor lipat ganda. Silopidua na naik pasahaton ni Tuhan ya. Sehingga magabe panea kita di baga-baga pasu-pasu. Panean di perpadanan na pinasaat ni debata. Sai panean mahita saluhut. Dapat hitam matutu pasu-pasu na balga. Pasu-pasu na sumurong. Songon na pinasahan ni debata tu bangsa Israel. Songonima ng sahat pasu-pasunay. Baga-baganay tu hita bangsa Israel partondiyon ditiki na parpulyan. Dibugasan minggon, ganuk mata lehon rohata. Asa boy hita marsiajar dohot denggan. Sai tondi ni debatama na mga lehon bisuk dihita mangatusi asalam tuguman ng haporsyota ditikin na parpulyan. So nga ni maparsiajarata, taponduk marhata martang yang mahita. Mula tema Tuhan. Nung ngabe marsiajar hamis yan hatam na badia. Marita persiajaran oleh Tuhan di patuduh kodo baga-bagam tu bangsa Israel. Diaka baga-baga pasu-pasu na berlipat ganda. Nanak si pasaton mo to bang sumi lipat dua ya silopit. Alani pala Tuhan man mahami bang som halak Kristen ditikin na parpudion bangso Israel parpartondion asa dohot hami panean di baga-bagam. Asa dapot hami toktong dibugasan aka baga-baga nauli, baga-baga na denggan. Mula tema Tuhan. Lam mangaringgas manian rohanami tumakasi sian aka
ruas senihatam. Asalam patar maidaw nami, ia saluhut akka baga-bagami. Parpadanan na pinasahat ni. Asalam makirim mahami. Asa dapotan hami. Akka pasu-pasu silopit dua siya na depan. Mula tema Tuhan, sa minggope dongani hami, jagai hami, partondima hami, mangulahon nasa na niyo na dapat tangan nami. Asa marparbue na uli na denggan, sa luhut na niulani tangan nami. Mula tema Tuhan, tangiho Panginoon nami, marhiti Yesus Kristus, roh kami martangyak tua depan. Amin. Mula tema dita sa luhut, selamat minggu bekerja ma. Tuhita. Horas.